Oj, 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 oj. Bieda? No jaka bieda? Powiedz. No to ci już umiesz mówić, no. No jaka bieda, jaka bieda. No. No. Gdzie tak pędzisz? No dobrze, dobrze. Oj, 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 no. No co się stało? Co się stało? Co? Najadłeś się? Chcesz lekarstwo? No tak? Tak czy nie? Co? Światełko się świeci. Aha. Widzisz? Oskarek? No. No. Zobacz, kto przyszedł. Dzień dobry. Ty zawsze No. tak nie wiesz, co się dzieje. No, aż ci się tak nie podoba.